الحمد لله الذي بعثه لتكميل مكارم الأخلاق. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأصلي وأسلم وأبارك على هذا النبي الكريم المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها العباد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، لقد فاز المتقون. قال الله تعالى: ومن يطع الله فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلنا عليهم حفيظا Sadaqallahul Azim. Sidang Jumaat, moga-moga dirahmati Allah sekalian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan contoh ikutan kepada bukan sahaja umat Islam, tapi kepada seluruh manusia. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam diiktirafi oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan risalah tauhid dan kebenaran. Allah Subhanahu wa taala telah menyebut, wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Sesungguhnya engkau, hai Muhammad, adalah berada pada tahap akhlak yang paling agung. Kehadiran dan keberadaan junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membekalkan kita kepada satu teras kehidupan, membekalkan kepada kita satu faksi setelah tauhid kepada Allah, dengan kita meletakkan asas La ilaha illallah, tidak ada Tuhan melainkan Allah. Teras keduanya ialah Muhammad Rasulullah. Tanpa kita diberikan bekalan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka manusia tidak akan mengenal Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah Rasul sallallahu alaihi wasallam meletakkan akhlak sebagai satu teras utama dalam baginda menyampaikan risalah. Sama seperti para anbiya alaihi wassalatu wassalam yang sebelum, terasa sudah tauhid adalah akhlak. Untuk Rasul menjadi contoh dan membekalkan kepada kita ajaran-ajaran yang tidak ternilai, maka Nabi SAW Allah telah perintahkan supaya umat Islam khususnya dan manusia umumnya agar mentaati dan mengikuti segala perintah junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala menyebut, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah." Jika kamu benar-benar mencintai aku, mencintai Allah, maka ikutlah aku.
pasti Allah akan mencintai kamu. Begitulah bagaimana dengan perintah-perintah ini Rasulullah menjadi contoh yang disebut di dalam firman-Nya, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Sesungguhnya telah ada pada diri Nabi Muhammad itu satu contoh dalam segenap keperluan hidup manusia, bagi mereka yang mahu beriman dengan Allah dan beriman dengan hari akhirat. Lengkapnya Nabi membekalkan keperluan-keperluan ini kepada kita. Bolehlah dilihat apabila para sahabat menggambarkan bagaimanakah keadaan Nabi itu, maka para sahabat menggambarkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahsana khalqan wa khuluqan. Sungguhnya Nabi itu adalah berada pada sebaik-baik ciptaan dan sebaik-baik akhlak. Tidak ada yang cacat dan celah pada diri Nabi, kerana dia mahu menunjukkan contoh baik dari segi fisikalnya maupun dari segi akhlaknya. Hadis yang menceritakan tentang rupa fisikal Nabi sallallahu alaihi wasallam yang digambarkan sebagai manusia yang paling dalam pertengahan dari segala seginya. Ia tidak terlalu tinggi dan tidak terlalu rendah. Ia tidak berkulit hitam dan tidak sangat berkulit cerah. Ia juga ketika berjalan tidak terlalu laju jalannya dan tidak pula terlalu perlahan datangnya. Apabila dia berbicara dengan nada suara yang tidak terlalu tinggi dan tidak pula orang mendengarnya. Begitulah Nabi sallallahu alaihi wasallam memenuhi segala pesona yang diidamkan oleh manusia yang Allah Subhanahu wa taala terjemahkan pada diri baginda sallallahu alaihi wasallam. Tidak cukup dengan sempurnanya fisikal Nabi. Apa yang lebih penting ialah yang ditinggalkan kepada kita ialah sempurnanya akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi mempunyai akhlak yang cukup tinggi. Tidak cukup ruang khutbah memenuhi semua ciri-ciri akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cukuplah kita memetik di dalam khutbah ringkas ini sikap paling tertonjol pada diri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan itu adalah merupakan ciri utama seorang rasul, yaitu sifat penyabar Nabi dan sifat pemaaf Nabi hatta kepada musuhnya sendiri. Diriwayatkan dalam salah satu peperangan, seorang musuh bersedia menghunus pedang ke atas Nabi. Sebelumnya bertanya kepada baginda, siapakah yang menjadi penghalang antara aku dan engkau untuk aku membunuh? Jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yang menjadi penghalang antara engkau dan aku yang mau membunuh aku yang tidak bersenjata. Lalu terjatuhlah pedang di tangan musuh. Nabi pantas mengambil pedang, lalu bertanya kepada musuhnya yang mau membunuhnya tadi, siapa yang akan menghalang antara aku dengan kita? Boleh saja aku menghunus pedang dan membunuh engkau. Lalu merayulah musuh ini yang tadinya dengan garang hendak membunuh Nabi. Maka katanya, kalau engkau perlu membunuh aku, bunuhlah dengan baik. Lalu Nabi SAW hanya meminta kepadanya satu perkara, agar dia naik saksi, tidak ada Tuhan
melainkan Allah, dan aku Muhammad adalah Rasulullah. Dan meninggalkan musuhnya itu terkapar-kapar, bukan karena kekuatan Nabi yang punya pedang yang bisa membunuh pada bila-bila masa itu, tapi karena kekuatan akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu 'iddat lil muttaqin alladziina yunfiquna bis-sarra'i wad-dharra'i wal kaazimina al-ghaiza wal 'aafina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah memerintahkan, begitulah cara Nabi menunjukkan perintah Allah. Bersegeralah kamu ke arah meminta keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, serta syurga yang dibentang luas seluas langit dan bumi disediakan kepada orang-orang yang bertakwa, yaitu mereka yang membelanjakan hartanya dalam keadaan senang dan dalam keadaan susah, dan mereka yang menahan kemarahannya, punya sifat sabar. Lalu bukan sekadar punya sifat sabar yang menahan marah, sentiasa memaafkan mereka yang berlaku benar kepadanya. Ketahuilah, Allah amat mencintai orang-orang yang muhsinin, orang-orang yang berlaku kebaikan. Banyaklah lagi contoh yang ada pada masa kita Nabi Muhammad SAW. Dan dalam suasana kita melalui pandemi global yang tidak terkawal oleh kita, maka sifat sabar yang paling tinggi sangat dituntut, sebagaimana Nabi menunjukkan contoh yang dengan sifat sabar kita. Lihatlah saja jemaah dihadkan, lihatlah saja masjid tidak boleh dibuka seperti biasa. Semua itu adalah ujian daripada Allah kepada kita, dan kita tahu semuanya itu adalah demi melaksanakan maqasid syariat, yaitu memelihara nyawa adalah utama di dalam syariat kita. Kesabaran insya Allah akan dibalas dengan ganjaran yang besar. Alladzina idza asabatkum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Orang yang ketika ditimpa musibah, inilah musibahnya, maka doa mereka kepada Allah ialah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bukan diungkap hanya ketika mendengar kematian, tapi pada saat kita melalui pandemik ini, basahilah bibir kamu dengan menyebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Besar pahalanya sedang iman sekalian. Ia tidak terhenti dengan inna lillahi, tetapi diikuti dengan janji Allah, ulaika alaihim salawatun min rabbihim. Ke atas mereka itu kami turunkan kesejahteraan dan rahmat dari Tuhan. Dan mereka yang menyebut ini tergolong di kalangan orang yang mendapat petunjuk. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayat wa dhikril hakim wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. Ud'u Allah wa antum mu'minun bil-ijabah. Allahumma salli ala Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amara. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, marilah sama-sama
Kita mempertingkatkan ketakwaan kita kepada-Nya dengan mengikuti segala perintah-Nya dan meninggalkan segala larangan. Sebaik-baik bahan yang akan kita bawa di hari akhirat adalah takwa, dan diikuti dengan takwa itu ialah akhlak yang mulia. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Afqala ma yud'u yaumil qiyamah taqwallah wa husnul khuluq." Seberat-berat perkara yang ditimbangkan di hari akhirat adalah bertakwa kepada Allah dan akhlak yang mulia. Marilah sama-sama kita membina, mengenali pesona akhlak Nabi. InsyaAllah kita berusaha untuk mengikuti apa yang ditinggalkan dari akhlak Nabi kita Muhammad SAW. Yang kedua, kita tinggalkan segala akhlak keji kita, mau ada secara sedar atau tidak, supaya akhlak yang baik akan menguasai diri kita. Dan yang ketiga, ajarlah keluarga kita, istri kita, anak kita, cucu kita, jiran kita, saudara kita, jemaah kita, karya kita dengan akhlak-akhlak yang mulia. InsyaAllah pasti Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menunjukkan jalannya kepada kita. Sementara itu, marilah kita bersalawat dan bersalam atas junjungan besar Nabi Muhammad SAW, seperti yang diperintahkan di dalam Al-Quranul Karim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa barik ala sayyidina Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Ayo kita menghadap tangan seperti biasa dan ditambah dengan sujud yang lebih panjang agar kita memohon Allah Subhanahu wa Ta'ala mengangkat bala yang menimpa kita, Allah mengangkat kesulitan yang menimpa kita, Allah mengangkat perasaan kita tidak ada lagi ditangguhkan ibadat haji, sembahyang Jumaat sebelumnya ditangguhkan. Maka semua ini adalah ujian agar kita beriman dengan Allah dan terus berada di dalam jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya' minhum wal amwat. Allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al batila batila warzuqna ijtinabah برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الرحمة والسكينة والسلامة والعافية على ملكنا وهو ولي معاملية Sri Paduka Baginda yang di-Persatuan Agung ke-16 As-Sultan Abdullah Ri'ayatuddin Mustafa Billah Syah Ibn Al-Mar'ud As-Sultan Haji Ahmad Syah Al-Musta'in Billah. Wakadhalika Maulana Tuan yang terutama Tuan Datuk Seri Utama Dr. Haji Abdul Rahman Ibn Haji Abbas yang di-Ketua Negeri Pulau Pinang. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullaha yazkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah.